Siin minu selja taga kaupamaja kolmandal korrusel toimub täna õpilasfirmade laat. Lähme vaatame, mida siin täna müüakse. Kus teil selline mõte tuli teha mootoriosadest asju? No, kuna ma ise olen ka tsiklimees, kuulun tsikliklubisse, siis ikka mõtlesin ükskord, et tuunik juppe nii kui nii on, et midagi võiks teha nendest, mis on isama, on isama riiuli peal seal garaasis seisavad, et teeks midagi äged, et kasutaks ära juppe ja siis tuli säänsed ideed. Et need on siis ülejääk osad mingid, mis on jäänud teile endale üle? Jah, need, mis on katki läinud või lihtsalt üle ära välja vahetatud. Kui te nüüd kõik üle jalgadeks teete, siis kui nad otsa saavad, mis siis saab? Ei, no siis teeme juurde. Rääkige oma toodetest. Meie tooted. Meie tooted on loodussäästlikud tumbad, nagu näete. Väga head praeguse ilmastikolud. Loomulikult me propageerime loodussäästliku kasutamist. Need on tehtud autoreffidest. Nii, aga äkki liigume edasi. Järgmine toode meil on padjad. Need saab väga hästi endale kõrvale panna. Meil jääb tumbade tootmisest jääb meil materjali üle ja sellepärast meil ongi poroloni. Ja need padjad on tehtud poroloonist. Väga mõnusad pehmed. Mis siis selle laua juures toimub? Siin käib meisterdamine. Lapsed tulevad ja meisterdavad jõulukaarte ja ehteid. Kas sellest peab midagi maksma või see on ka niisama? Ja see väike meisterdamine läheb maksma 10 krooni ja kõik läheb turvakodu annestuseks. Nii et siia võib lihtsalt tulla istuma ja tegema? Jah, tuled istud teed ja väike raha selle eest läheb annetuseks. Rääkige, mis teie siis müüte? Meie müüme siis masjupakke, et sellised erinevate teemadega on tudengipakk, gripipakk, jõulupakk ja ka tavaline masjupakk. Et siis need sisaldavad kõik vastavalt teemale selliseid asju, et näiteks tudengipakis tudengile vajalikud kõik asjad. Gripipakis gripi ennetamiseks ja ravimiseks vajalikud asjad kõik ühes pakis. Ja jõulupakis siis sellised jõuluteemalised, aga ka nagu masjuga seotud, et hea kinkida kellelegi või. Kuidas tänane laat hinnanguliselt läinud on praegu? Väga kenasti, et laat on küll alles algusjärgus, aga tundub, et huvilisi on väga palju. Et sõitsin enne liftiga alla ja juba kõikide inimeste seas, kes liftis olid, olid sellised kahinad, et oi, üleval toimub midagi, nii et tundub, et huvi on päris suur. Kas te lootsite nii suurt huvi oodata? Jah, tegelikult jõuluaeg, et loomulikult kõik tulevad kaubanduskeskustesse oma oste tegema seega, miks mitte ka sellisele laadale, nii et me valisime päris hea koha ja meil oli ka registreeritud päris palju firmasid, nii et eks see võis oodata, et tuleb selline tore, tihe laupäevane hommikupoolik. Kas kõik registreeritud firmad on ka kohale tulnud või on mõni välja jäänud millegi pärast? Mõned siin välja jäänud on, aga ei oska ka hetkel ennustada, et mille pärast, et kas on siis haigus kimbutama hakkanud või on siis külmakraadid nii palju tunda annud, et näiteks auto pole käima läinud, et kes siis kaugemalt on tulnud nii, et... Rääkige lähemalt sellest heategevusprojektist, mis siin mingid purgid käivad ringi, nagu ma aru saan. Just, et tegelikult see õpilasfirmade laad toimub siis ühe suurema projekti raames, mis kannab nimetust heategevus on heategevus ja selle projekti raames siis kogutakse raha Tartu laste turvakodule, et lastele siis sporditarbeid osta. Ja tõepoolest siin kaks purki ka väljas on, et need on tähistatud sellise sildiga heategevus on heategevus ja sinna on siis võimalik annetada vastavalt siis just nende sporditarvete ostmiseks ja samuti ka see töötuba, mis siin meie selja taga on, et sellest osavõtt on siis väikse sümboolse tasu eest, mis läheb samuti selle annetuse ja tarbeks. Aitäh teile! Ma juba hommikul vaatasin, et üks väga põnev toode, et seda pole enne nähtud. Mina käin ise tihti laatadel ja ma vaatasin nüüd väike toolik, et läheb hea autosse panna kaasast tassida. Ja siis ma mõtlesin veel, et seda sobib ju panna näiteks kööki laua peale ja siia panna näiteks peale üks lille võtt. Leidsin ka teise kasutuse, kindlasti leiab neid veel, aga ime ilus toode. Ja tublid Pärnu noored, elagu Pärnu. Ja kuidas teil äri on läinud siiani? Üks lamp on ostetud, nii et suhteliselt hästi. Kus need CD-plaadid kõik pärit on? Kogusime kooli pealt erinevatelt inimestelt, kellel oli jääke, nagu, kes ei kasutanud enam vanu plaate. Kui see laiali nüüd lammutada, mis muusikat siit võiks kuulda?
igasugust, ma arvan, ja ma arvan, et siin ei ole ainult muusikat, vaid ka igast pilte ja muud materjali, aga meie selle materjali eest ei vastuta, mis siin plaadi peal on.